Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg uas nyob rau saum YouTube, kuv zoo siab rov qab los ntsib nej dua. Hnub no kuv yuav tuaj tham txog Nkauj Mim Thoj nyob rau sab ntuj tim ub los yog Nkauj Mim Thoj nyob rau sab Amelikas. Kuv ua tsaug rau koj yom, koj kuj tsis tau pab ib thooj ib poj los rau kuv, tiam sis kuv ua tsaug rau koj qhov uas koj txoj kev hlub thiab koj txoj kev pab los rau ntawm tus txiv ntxawm Nyiag Zaub. Kuv lub npe no yom, kuv lub npe hu ua Kub Lauj no yom. Koj kuj tau pab los yog koj kuj tau nqus hu kom sawv daws pab nyiaj los rau tus txiv ntxawm Nyiag Zaub uas nws yog xeem Lauj ib yam li kuv thiab. Ces kuv zoo siab kawg nkaus li uas peb Hmoob tseem muaj ib co sib hlub sib pab li tam sim no. Nej xa nyiaj los rau pab rau tus txiv ntxawm uas nws Nyiag Zaub. Txawm kuv tsis tau txais cov nyiaj los kuv kuj nrog nws zoo siab, thiab kuv kuj pom nws tshwm tas li nyob rau hauv Tsheej Muas tshooj YouTube yom. Nws lub neej kuj hloov lawm thiab. Tsis tas li ntawd xwb, nws kuj cim tau yeeb, nws kuj yog ib tug neeg uas tseem hluas kawg nkaus li. Thiab kuv kuj zoo siab kawg rau tus txiv ntxawm ntawd uas nws muaj hmoo tshaj plaws. Vim yog nws tib qho video xwb, tam sim no nrov npaum li tus kab mob corona los yog tus kab mob sib kis rau neeg. Kuj muaj cov kwv tij nyob rau sab ntuj tim ub los yog cov kwv tij uas nyob rau sab Amelikas, nej kuj tau pab nyiaj pab txiaj los pab rau tus txiv ntxawm ntawd. Kuv kuj nrog nws zoo siab los kuv kuj ua nej tsaug thiab. Peb yog cov Hmoob uas tseem poob qab, nej yeej tseem hlub peb kawg nkaus. Tsis tas li ntawd xwb, nej pom peb tso cov video uas tib neeg txom nyem, nej yeej tseem pab thiab hlub kawg nkaus. Tsis tas li ntawd xwb, txawm muaj tej teeb meem Nyiag Zaub me me es lawv muab ntaus zoo li ntawd los, kuv zoo siab uas Nkauj Mim Thoj koj tseem hlub kawg nkaus, koj tseem nqua hu cov kwv tij sawv daws kom sawv daws pab nyiaj pab txiaj los rau tus txiv ntxawm Nyiag Zaub thiab. Txawm tus txiv ntxawm Nyiag Zaub ntawd nws tsis yog kuv kwv kuv tij, tsis txheeb kuv los, hnub no kuv tuaj rau saum YouTube no, kuv ua tsaug tag nrho rau peb ib tsoom Hmoob, uas peb ib tsoom Hmoob tseem sib hlub sib pab, tseem sib txhawb, los yog hais tias tseem sib hlub heev. Ib co tseem tsis tau tso ib co tseg yom. Txawm hais tias peb Hmoob tsis muaj teb muaj chaw los tsuas yog peb Hmoob sib hlub sib pab li tam sim no xwb ces twb yog ib qho zoo lawm. Thaum tsis ntev ntawd, thaum cov xov xwm los yog hais tias tej teeb meem ntawm tus tub sab Nyiag Zaub los yog tus txiv ntxawm Nyiag Zaub tseem muaj teeb meem los yog lawv tseem sib hais muaj ceem, kuv tau tso ib qho rau hauv Facebook, muaj ib txhia lawv hais tias yog kuv hlub heev, ces kuv cia li coj los nrog kuv nyob, thiab kuv hlub nws heev ces kom kuv coj los nrog kuv nyob es los nyiag kuv, kom kuv thiaj paub. Qhov no nej hais li no, nej tab tom hais txog ntawm nej txoj kev chim xwb, los kuv kuj tsis xav li cas. Txawm kuv ho coj tsis tau nws los nrog kuv nyob, los hnub no kuv ua qhov clip video no, kuv ua tsaug tag nrho rau nej sawv daws hais tias, txawm nej thuam kuv, kuv ua tsis tau los tsis ua li cas. Tij laug Tsheej Muas, nws yog tus muaj peev xwm, tij laug Tsheej Muas tau coj mus nrog tij laug Tsheej Muas nyob. Tsis tas li ntawd xwb, tij laug Tsheej Muas kuj pab kom nws tus kheej hloov ua ib tug neeg zoo. Tsis tas li ntawd xwb, tij laug Tsheej Muas tseem yuav pab kom nws mus tau rau sab Amelikas thiab. Yog hais tias nws tsis xav mus xwb, yog nws xav mus, cov kwv tij nyob rau sab tid, lawv yuav pab kom tau nws mus rau sab Amelikas. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, thiab tsis tas li ntawd xwb, kuj muaj ib qho xov xwm me me thiab kuj los sib tshuam rau ntawm tej teeb meem no. Cov neeg yuav hais li cas los hais na yog, tiam sis kuv ua tsaug rau cov kwv tij uas, kwv tij Hmoob yom, uas nej tseem hlub kawg nkaus, nej tseem pab kawg nkaus rau tus txiv ntxawm ntawd. Kuv vam thiab cia siab tias txawm kuv yog nws los kuv yeej zoo siab ib yam li, ho kuv txawm tsis yog kuv los kuv yeej nrog nws zoo siab thiab.